бэмышӏэу слъэгъугъэх сэ, сакӏэхьан слъэкӏыгъэп. Ау сэ сятэ къысиӏуагъ, къыпшӏошӏыгъэр ныӏэп. Къэубытынхэ плъэкӏырэп, лъэужи къамыгъан. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Нэрымылъэгъу мэрчэп. Тимэкъодин пай. Сыд мыр, тхыгъэ кӏэкӏ? Хэт къыпфэзытхыгъэр? Зыми къысфитхыгъэп. А, пшъэшъэжъые сэӏо. Сыда етӏанэ къыпфитхыгъэр? Сшӏэрэп. Армэ тегъэплъыба? Хьау, ар шъэфы. Сыда, уиныбджэгъухэмкӏэ ара? Угу. Ары шъхьакӏэ тэ тызэныбджэгъу къызэрыкӏоп, тызэшъэфэгъу нахь. Зыми ешъуӏощтба? Зыми ӏо тэшӏы. Къызэкӏоцӏых зэ! Эй, адэ нэкӏы. Хьы, делагъэ гор. Зи къыпфитхынэу фэмыегъэнкӏи хъун. Сыдым пай тхыгъэ кӏэкӏыр адэ? Зэ зи умыӏо, нэрмылъэгъу мэрчэпкӏэ тхыгъэмэ зыгорэкӏэ. Ащ фэди мэхъуа? Нэмыкӏхэм тхыгъэр ашӏоушъэфыным пай нэрмылъэгъу мэрчэпкӏэ аратхы. Ахэр джыри нэрмылъэгъукӏэ яджэх. Ащ пае лимоныр, щэр е содэр псыкӏэ зэхагъэкӏухьэх. Тхьапэр е гъэжъагъэр хагъао ыкӏи тхылъыпӏэ тхьапэм мыщ фэдэу тетхэх. Зи къыхэщрэп арба? Нэрмылъэгъу мэрчэпыр къыхэщыным пай тхьапэр бгъэфэбэн фае, гущыӏэм пае ут тебдзэщт. Ау ар шъэфы. Симка, шъыпкъэнкӏи хъун зыфапӏор, ау сэ утым сеӏэнэу къысфадэрэп. Пшӏэ пшӏоигъомэ, джыдэдэм уянэ ут тыредзэ. Ара? Ар ӏоф шъхьаф. Къэгъуцу, тхыгъэ кӏэкӏыр шъэфмэ зыми ылъэгъу хъущтэпи. Нани ары. Сыд сшӏэщт адэ? А, къэсыугупшысыгъ. Нан, сиджанэ ут къысфытедз, сыолъэӏу. Сыда ащ къехъулӏагъэр? Иджыбэ цӏыцӏыгъэшъ, дахэп. Аха, адэ къаштэба. Сыдигъо щегъэжьагъэу ащ уигъэгумэкӏы зыхъугъэр? Убыт. Опсэу. Дэгъу хъугъэ. Сыд, сыд ащ? Ой. Димэ Къодим, сыгу урехьы. Катя. Хьы, Катя шӏу елъэгъу. Адэ о Катя угу рехьа? Сэри? Сшӏэрэп. Ау ар тфы закӏэкӏэ еджэ. Угу рехьы, хьы, щыгъу-пӏастэ апчъэ, щыгъу-пӏастэ апчъэ. Ноль цӏыкӏу щыгъэт. Адэ джэуап фэптхыщта? Ищыкӏагъа? ӏо хэлъэп. Ары шъхьакӏэ зыгорэм къылъэгъумэ? Ори нэрымылъэгъу мэрчэпкӏэ фэтхыжь. Лимон щыӏа? Джы почтэкӏэ тхыгъэхэр бэрэ рагъэхьыжьхэрэп, ӏэпэрытхи ашӏыжьырэп. Джы зэкӏэри интернеткӏэ зэфэтхэх. Ащ фэдэ тхыгъэ пшӏыгъэ зыхъукӏэ, шъхьэкӏэфэ гущыӏэхэр пщыгъупшэхэ хъущтэп. Гущыӏэм пай, тхыгъэр шӏуфэс гущыӏэкӏэ къебгъэжьэн фае. Кӏэухми гущыӏэшӏухэр лые хъущтхэп. Гущыӏэм пай, ӏаплӏ осэщэкӏы, сыобэужьы е опсэу, е къыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэгъум нэс. Тхыгъэр умытӏупщызэ джыри зэ еджэжь, зыгорэкӏэ хэукъоныгъэхэр хэпшӏыхьагъэмэ. Зыгорэкӏэ тхыгъэ горэ къыпӏукӏагъэ зыхъукӏэ, иджэуап кӏыхьэ-лыхьэ умышӏы. Сыда пӏомэ, къыпфэзытхыгъэм ыгу къеощт, пщыгъупшэ къышӏошӏыщт. Сыдэу щытми, шъхьэкӏафэ зыхэлъ тхыгъэхэр шъушӏых. Ма, тхы. Сыд стхыщтыр? Сыда сыдыр, шъыпкъэр? Мыщ фэдэу тхы. Къысфэгъэгъу, Катя, ау сэ нэмыкӏ пшъэшъэжъые сыгу рехьы. Ащ ыцӏэр Симка. Ноль цӏыкӏу! Шъугу рихьырэба? Шъор-шъорэу къэшъугупшыс. Димэкъо Дим, угу илъыр зэрэщытэу фэтхи ары. Дэгъу, фэстхыщт. Катя, сэри сыгу урехьы. Хъущта? Дэгъу дэд. Щыгъу-пӏастэ апшъэ. Ужэ зэтелъ. Димэкъо Дим, сыда иптхагъэр? Сыгу урехьы, хьауми шӏу осэлъэгъу. Ой, сшӏэрэп. Хьы, зи къыхэщрэп. Дэгъу, ар джы Кати ныӏэп зышӏэщтыр. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.